batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya mozolum bái boin, beggún gom asó Allah dile? Ín tuáñra kalla hánnassún dec bidecor news loi fori giyé goi. Añára tuáñrar mufattán ki tuáñra nize baze zano né? Allaye ahol, buddí, demak beggúnore diyé. Tuáñra talac goródde ki? Ar tuáñra talac goródde ki? Ki tuáñdde tuáñrar? Tuáñrar maksod ki? Tuáñra kalla hánnassún dec bidecor hóbor hondó fori giyé goi bái. Aijja añára hon hálotor mazé tuáñra nizottú nize fusár kalla gorí nosór. Aijja duniyait mazé añára koumor dóil besahara Rohingya koum duniyait mazé ar honó koum no tákibo. Moilleyó amam morer, jihadot zaileyó dase amam zar, protest goilleyó dase amam gorer. Ar zin society-r mazé zin niki dase saf sutara quality de accíl, ín hore giyé goi. Ín aijja nizam kalla, en cub kalla, luki kalla táikke, muk dahái no farer niki? Mok bagi beci zulum goijjé balla hínore. Mok bagir maksod de yián, Mok bagir kiyal accíl de yián. Mok bagi hoó de íba ki, íba bagi, íba óiye de dahait. Hoddúror mazé hon zagat zaile ki faiyum de yián taráttu zana accíl. E Rohingyar bútore hodún dase endilla faraye faraye hodún dase beci saf sutara quality de Rohingya accíl. Tuangor quality nizor niz beci saf buli hoito. Mela saba óile dase mani oinno fara ókkol to saf sutara manúic ókkol mataito, korisi dito, zin faijja manúic gorib ganda accíl, ínore dase faní hára dito, ínore dase bát randa dito, ínore dase ham gora dito. Aijja hé saf manúic kalla luki giyé goi beggún, házi kalla giyé goi, luki kalla giyé goi, social media mazé muntu kalla aina farer. Mok bagiye tuáñrar fuzzí endere beci zulum goijjé balla. Mok bagiye tuáñrare beci luk goijjé balla. Zin saf sutara quality óin. Aijja social media muntu do aina faro, tuáñra beci corminda ói giyé dahá za. Rohingya zin mozlum asé, itarar dilor mazé ín nai. Tuáñra yián no buzíyo. Lekin tuáñra ziyán báippila yián mozlume no báfe. Faní zendilla hosor óibo, koinnaite hazot aiyé, óiliyo no óiliyo tuáñra añárar bái. Ói, tuáñrare Mok bagiye zulum goijjé, tuáñra tuangor quality, tuáñra fucála quality, tuáñra saf sutara quality. Kiyólla? Mok bagiye hoibáre har góror mazé ki tákibo de yián. Zeén niki tuáñra mozlumottú sui saiyóre loiyóre tuáñra zoma gorí rakkíla, ín dase Mok bagiye háfalai diyé kene? Dil moncúra gora no foribó. Social media muntu aiyó. Protest goró. Muzakarat goró goi, Rohingya dase beggún eggúa. Beggún mozlum ói giyé goi. Yián ekkán Allar torfóttu tuáñrar uore azab. Yián Allar bisar Allaye goríbo. Mogor hók ziyán asé, yián loi muntu aiyó. Beggún ek óiyore, ekjut óiyore, ittifak óiyore, beggún mumikká, beggún mati aiyó, beggún lori aiyó. Tuáñrar sáza tuáñrare Allaye hácoror din dibo. Mozlumottú zulum goríyore dase zoma goijjó, mozlumor gámor fura felaiyore dase hój edde umra goijjó, mozlumore dase duk diyó, gorib gandare dase laittáiyo, gorib gandare dase insa goijjó, gorib gandare dase tecelaiyó. Inor notija Allaye tuáñrare, tuáñrar fuzzí endere diyé de yián añára dekkí. Dekíle tuáñra luki no táikko. Toó dase duniyar muntún neli aiyó. Ziyán sóiyi asé, yián abas yián tulí dóro. Social media, WhatsApp group hodún baniyóre dase tuáñra kalla dec bidecor hóbor loiyóre dase fori giyé goi. Dec bidecor maholot kalla fori giyé goi, yián de buzí no fari. Nizottú nize fusár goró na, añára hon hálotor mazé. Nizor wakat kalla forai felo danguri. Duniyait mazé añára Rohingyar dóil mozlum, duniyait mazé ar oinno koum asé né? Nizottú nize fusár goró. Diyan ekkán Hindustani hotá cíkko, diyan ekkán Hindustani hotá zano, nizoré nize beci kabiliyot buli tháñijjó bálla. Nizor mufad tuwó, nizor maksod ki yían tuwó. Yían kabiliyot. Dec bidecor niyuzot, dec bidecor mahalot fori, yían kabiliyot no. Nizor woton, nizor iman. Allah ye en no hoó. Górot mazé serak no di, foriyar górot serak dibolla no hoó. Yá tuáñra górot andár rakí foriyar giya mostor mazé asé serak dór fán lager. Górot deki. Ar hodún dec bidecor mazé aiyére de asé, kiyala to duniyat fori giyé goi. Dec bidecot aiyére de asé, TikTokor mahalot mazé de mani, social mediar mahalot mazé fori giyé goi. Sai hácoror kiyamotor mazé beggúnottú de asé in hísab diya foribó. Mobail uggúa asé buli nize baze de asé, beci kabiliyot asé no buzíyo. Nizor imanor fakka asé no buzíyo. Dui hátot duwá firista asé. Yían kiyal goijjó. Zetó sina zetó dup, dup, dup zetó abas dibó, hétukkunor mazé firista dinuwa neeli Allaré hísab kitab dibó goi cúrur mazé. Kiyólla héen gorór? Nizor moksod ki age tuwá, yían tuwá moksod no táile maf na. Nizor wajib ki, nizor mufad ki, yían tuwá na. Enkella gorá cúru diyo. Accá, duniyai ki gorér, añára Rohingya ki gorí? 40 lak Rohingya buli corom lage. Zin decót asó, tuáñra toiyar ó. Zin dec bidecót asó, tuáñra yó toiyar ó. Hámaha zorurot no, beggún tu zaibolla, incállah, Allar uore tuwakkul rakó. Añárar Arkanore añára azad goitté thaim hétun no lagibo. Islamottú ziyán hoilla asé, ziyán sina asé, ziyán himmot asé, yían kaferottú nái. Kiyólla kaferor kúci, kaferor mahal, kaferor cánti, kaferor hoibáre duniyar uore de yían. Musolmanor zindigi yían no. Musolmanor Allah taala uggúa hísab kitab ola duniyar uore de asé, ainné dalla. Ekkán moksod yían Allar. Yían imtihan duniyar uore musolmanolla. Aijja ki gorór? Kafere ki gorér? Aijja uno hazi giyé goi, tuáñra nize baze kiyal gorí só. Kessú Rohingyar bútore hodún society loi de asé, héndilla hodún nizor nize beci kabiliyot mainto de, nizor nize beci educate buli hoito de, nizor nize de asé uggúa education loiyére de asé beci sabsiyot kuwalaito de. Tuangor kuwalaito, fucala kuwalaito, gorib gandare insa goitto. Aijja hín hori giyé goi, aijja hín kiyólla luki giyé goi, hín kiyólla social media r muntu ai no farer. Hotá asé, ai no faribo hín. Mog bagiye tarare beci zulum goijje cúrur mazé. Abamore zulum no gore, abam de dai de na. Zin de asé society r mazé zin tuangor kuwalai, fucala kuwalai, sompotti wala kuwalai. In sibi dóri accíl, gorib gandare zulum gorí, gorib gandattú hári loi zoma gorí rakkíl, in Mog bagiye zane. Mog bagiye hoi fare, hár górot zaile ki faiyum, hár górot zaile ki no faiyum. In Mog bagiye buzi faijjil, in Mog bagiye hoi faijje. Ze hono maincé hoi fare, hár górot zaile ki faiyum, hár górot zaile ki no faiyum. Cúrur mazé Mog bagiye héndilla tuangor kuwalaiye, saf sutura kuwalaiye, fucala kuwalaiye, educate kuwalaiye, héndilla beci kabiliyot kuwalaiye, inor górot zai zulum goijje, rape goijje, só sompotti hári felaiye, zin fuca hori accíl in kabza gorí felaiye. Aijja tará Bangladec, Rengun, Amerika, Hindustan, ekku ekku zai nizam ói giyé goi. Kiyólla? Nizam ói Allar torfóttu azab de. In Allar torfóttu azab diyé de. Zin gorib gandattú hári tári loiyóre zoma gorí rakkíl, gorib gandar gamor fura felai, gorib gandar de asé gam eri di baade de asé hojor de umra goittó accíl. In sokóror dahá giyé. Héndilla gorib gandar fuca hori loi, hári loi, hojor de umra goittó giyé. Aijja tarár hálot aijja só, tuwai só. Taráre tuáñra tuwaile lona hoiba. Luki giyé goi in, córminda ói giyé goi. No fuar muk bafe sai farer, bafor muk no fuaye sai farer. No zer fuaindor muk no bafe sai farer, bafe no zer fuaindor muk sai farer. Kiyólla ze zulum taráre goijje, Hé zulum amamoré gorí no fare. Kiyólla amamottú kessú nái. Gorib gondattú kessú nái. Za accíl tañá tuangor kúalai de, fucála kúalai de. Fualla bou ana forer, zer fua horot diya forer. Oinno farat mazé endilla tuangot tangar accíl, fucála accíl, taráre mataiyóre kurusil mazé boá goráiye, zin faijja uijja gorib gonda accíl, bára tat diye, faní hárat diye, ek ek dilla ham ókkol gorát diye. Kiyólla gorib de tolla inca goijje. Ín taráre azab ín aijja giyé goi. Nizam ói giyé goi, luki giyé goi, social media muntú ai no farer. Ehón ehón zin de asé ódode protest gorer, goribi gorer, jihad gorer, amame gorer. Abas tuler, goribe tuler. Moidanot zaiye, gorib zaiye. Ódode Arkanore azad goribo de, ódode goribe. Uin zin niki tuangor kúalaiye, fucála kúalaiye, educated ola kúalaiye, education ola kúalaiye, elomdar kúalaiye, fucála kúalaiye, tuangor kúalaiye, ín no social media ma ai farer, no aibálla himmot gori farer. Kiyólla ín azab, Allar torfóttun tará zulum goijje de goribore tolla. Aijja háñsi giyé goi só, tuangor honnó hoddúrot, fucála honnó hoddúrot, elomdar honnó hoddúrot, educated ola honnó hoddúrot, degree ola honnó hoddúrot, tuai só, tará cánti no faiba, tará cánti nái. Ín Allar torfóttu azab. Tolla homodde mor báiyain. Faní zendilla hosor óibo goi, niyate hazot aiyé, óliyo no óliyo tuáñra añára Rohingya zat. Añára tuáñra beggún Rohingya. Añára tuáñra beggún hon mozlum ói giyé goi. Tuáñgor óliyo, gorib óliyo. Beggún átor mut uggúa gorí, ettifak gorór beggún aizó goi. Arkan azad goitté ek háfta lage né só. 40 lak buli hoi de asé. Corom lage mane, duniyait mazé 40 lak abadi loire dec solodde de beci hom asé. 10 lak, 20 lak, 30 lak loire dec nai né? Asé. Tará dec keéngori soler, dec keéngori salar. Ar añára 40 lak abadi ói baade ekkán Arkan zodi azad gorí no fari né hoile, duniyar Islamor muntú corom lage mane. Zar zar boitta te asé social mediar mahalot fori. Kiyólla to duniyait mazé fori beggún de asé nizam. Dec bidecor news loi fori giyé goi. Dec bidecor hóbor hóbori loi de asé, hóbor hóbori loi fori giyé goi. Yián iman no, iman nizor watan. Beggún gunagar boni no zai goi, gunagar no zai goi. Mumikká lor, mumikká boro beggún. Cánti faiba de óde nizor kanot. Ze decót tákiba tóko, honó decót cánti no faiba, aram no faiba. Zetok mehénnot goríba goró, zetok tijarot, zetok biznes, zetok códori goríba goró, fusár goró nizottú nize. Órar moksód fura óibo lager né. Dec bidecór nationality lomon hoilé cánti hoó diba no, sukun hoó diba no hoiba. Ódode nizor koum, nizor woton cánti faiba de. Assalamu alaikum.